Ispikuan. Drama pa kay tampukan kadag iti pakasaritaan iti biyag. Ano da duma? Kasla nalagan laeng. Ngam iti masaknan, makapakubo nga inabaklayan. Pag-ispikuan. Drama ang ipaayray aw kan mangibati iti paganinawan. Pag-ispikuan. Naimbag manen nga oras yo amin papagayam. Ti istorya nga intay warwar ni ita ket may papan iti ayat. Ti may sa abalasang ken baro. No kasano nga iparik na ken ipakita da ti panagayat da iti tunggal maysan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakabuklan da ito nga istorya. Dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. At ito'y ninita, inggatangan ka iti prutas. Talo a klase da ita, orange, nalumamangga, ken apple. Ay na, agyaman ak unay, Benji. Ken gimatang akmatan iti karne, ken nateng asidain tayo. Nasaya at launay nung gimatang ka iti sidaon tayo. Total, makipangan kamutla dito. Ah? Alang nga rodan, intan iti kusina tagluto ta. Tulungan nak ngagluto. Ah? Wana, sweetheart. Agluto ta adwa. Benjay, saan mo't anas kan akanayon ka nga aggastos no umay ka dito'y balay? Awan lakot adaawit mo aginatgatang mo. Awan anyaman na, nanaloring. Ngamin, ay ayatak ni Ninita. Isuasaan ko ngayong imutan. Nasaya at no kasta barok. Agyaman ak nga rod ta ay ayatam ti anak ko. Wala na, ket plano nga ikalay sa ti anak yo. Inton makaurnongak iti pagkalay sa mi. Nasaya at nga rod ano kasta. Apaman ang makaurnongak, agkalay sa kami. Benjay, anak, kaano ka di nga ipasyar mo dito'y balay ti kaayan-ayat mo? Kung kunam sa laeng nga da kaayan-ayat mo. Ah, sige. Inton maminsan, ipasyar ko dito'y balay, tatang. Napintas ka day? Wana, napintas. Empleyado ka di matakaskan ka. Wan tatang, agpapaay iti may nga opisina ijay ili akas kanyak. Nasaya at nga rod no kasta. Kadag iti amin ana girlfriend ko, ison ti kapintasan, tatang. Aya, hangam nasaya at ka di ti ugali na. Saan ka di anaimaut? Saan ka di nga apera? Saan met, tatang? Iso nga ikalaysak, apaman ang makaurnungak. Ay katun ah. At damat bakak ama parte no kaskasano anak kaw. Huwan tatang, kaya't agyaman akunay. Mala, ipasyar mo to dito'y balay. Tapno makitak mamati ka ayan-ayat mo. Pumanaw tan dito'y parke, sweetheart. Sapay mabisina ko. Pakanan nakmat ah. Uray siyak, mabisinak meten. Inta nga rodan mangan iji nalata ka restaurant. Tisigod apang pangananta. Kayat ko ti makan ijay, nga oray nangina. Sapay manulang ti kwartak ditoy. Saan nga umdas, no ijay a restaurant ti papananta. Mabalin ka di nga ijay medyo nalaklakabasit a restaurant? Sige man lang. Ngam jak kayat gastos ah. Inta nga roden, tamabisina ka talagan. Sige.
Sana bali, tas si kamot yung gastos. Nalpastan, anangan, Benji. Ala, agbayad kan? Wen, agbayad ak tuwin tom nadamdama. Agpalpata pa'y. Sikat ti lalaki, iso arumbang asikat yung gastos. Wen ka di, jakmat imbaga nga gastos ka. Arumbang laang asikat yung bayad. Kaano pa ang naggastos ka aya, no kastoy nga agdate ta. Sakmat amin ti agasgastos Arumbang laang Gapo to sikat ti lalaki. Igastusan na kakaayan ayat mo. Ay, awan gayam. Kayat ka nga ipasyari di balay mi. Yam amu ka kinitatang ko. Oo, sige. Awan parikot iti dayta. Sikat ti gumatang iti pasalubong kanitatang mo Saan asyak ti pagkastosam? Kan may saan asyak ti nagkunang ipasyar na iti balayo? Nudikat sika. Wen, awan pagdanagam. Jak lakit di kayat amaksayan ti kwartak para lang iti pasalubong kanitatang mo. Imbagak aya asika ti aggastos. Sige, ingka nga ro doon gumatang iti pasalubong. Taintanton iti balayo. Ginatang mo ka di daytoy prutas para kanyak balasang ko. Paboritok daytoy. Ha? Ay, saan, tata? Ni Benji ti gimatang. Apay kumaagumatang. Ay, kasta ka day. Ay, kunaklakit din no sikatin ang gatang. Ngamen, dagiti mo na akaayan-ayat ni Benji, kat gumatang day ti pasalubong da kanyak, no kasta nga umayda dito'y balay. Apay ko mga gastosak? Anya nga ti bibiyang ko kadagiti ex ni Benji. Ay, didak ikumpara kadakwada. Ta siguro mat, napimpintasak nga misuda. Ay, uwan balasan ko. Napimpintas ka ngam isuda. Talaga mat. Siyak ka no ti kapintasan kadagiti amin ang nakaayan-ayat ni Benji, tata. Kasta ti kunana. Ay, nagpintas nga agpaisaw. Ngam kasladyak magustuhan ti ugali na. Oo, apay akit kita ang daklatan na kasta, tata? Ay, awan. Mudtoy man kit dirita protas, tata, tamangan-taman ki idi. Ay, awan na. Sige, adoy Nenay, apay nga intedyo amin kanyak, tata. Sige, kanamamin balasang ko. Ay, nagpuskol mat gayam ti rupa na. Benjay anak, ay ayatem ka di talaga ni Ninita. Ketuan, tatang, ay ayatak unay. Amom ka day, sabali tinadlaw ko kenkwana. Ibagak lang tinaobserbarak kenkwana ket sapay la kumata saan ka agumura kanya. Anya ka di tinaobserbaram kan kwa na, tatang. Ay, napuskol ti rupa na, ken naimot. Anya? Apay, di mo na obserbaran day ta, ket kayan ayat mo. Kwa, tatang. Sabagay, tay kuna dangaruden. No ay ayatem, oray addama di agalad na, ayos lataken ka. Kwa, tatang. Anak, kayat kalaeng apalagipan panunuta man na sayaat, no isukadi atalaga ti ikalaysam. Ngamen, nariga ti agbabawi iti udi na.
Apay nga imay ka dito'y balay, ngam awan man laawit mo mat at tinapay. Kan sidaan. Kwa, awan ngamin kwartak ita, ninita. Kan inton kan ni kadwapay lang nga aldaw ti sweldo. Adda ngamin naggastusan mi balay. Iso na ibus ti kwartak. Di ka kumangarod imayan No awan matla ti awit mo asidaan. Mangan ka nga rod dito Oh, di adda kumamot isang put mo asidaan. Ha? Mangan ka mat dito Di rumbang nga da ginatang mo asidaan. Kwa, uray saan akong amangan dito'y balayo, ninita. Ayos lang kanyak dayta. Sapay mangan kamin. Ket mangan kayo lata Mala, ingkan. Agawid ka nga rodan. Tamangan kamin. Nanay, agpakada akon. Tamangan kayo kanon kuna ni ninita. Ay, kat mangan tayo Mangan ka pa, sakbay nga agawid ka. Saanin, nana? Sige, agpakada akon. Arig na sang-sangput mo, ngam agpakada kan adagos. Mangan kayo kanong aminan, nana. Isong agpakada akon. Baliwak tulangan ti umay. Wen tatang, kaslama din sa nga agpayso Wen, nasairak tatang. Anya ti maday. Kan anya ti nakasairam ako nam. Ningamin ninita tatang. Dinak inawis amangan idi manganda. No dikat pinagawid na kon. Ha? Kit ko na matapakpakanin da ka ijay no kasta sumarungkar ka. Nang runa no oras ti panangan. Wen tatang, ngem malagip ko ngamin. Atunggal sumarong karak ije balayda. Adda awit ko asidain akarne. Ha? Ngamitay aldaw, awan insangpet ko asidain. Di nakmeten inawis amangan. Idi mangandan. Anya? Agawid kan tamangan kamin. Kunana kanyak. Ay nagalasan? Anyan ti ugali ti kaayan-ayat mo? Wen nga rod tatang, nabainanak iti husto itay. Isuan nagawid akon Ay, nagpintas nga agpayso a balasang. Nga madansamat diferensya ti panunot na. Tatang, Nakaimimot mat gayam ti kaayan-ayat mo. Wano, husto ti kunak nga amangan no ada diferensya ti panunot na. Ay, narigat ay nanakaw. kastaw na iti panagtrabaho Awan kadwak amangal daw. Inta manganan. Wen, Manong Pedro. Inta manganan ijay pangpanganak a restaurant. Sige, Manong. Imbagi jay, tanala ka lang aroden ti makan. Naimas, kan nadalos pay. Agraman ti aglawlaw, nadalos. Saan ka nga agbabawi ang mga ni jay? Sige, Manong. Inta nga roden. Wen, Benji, tinasayat nga ugali ti kaayan-ayat, ket saan aman nangimon, saan naimot, saan analakang agpungtot, ken rumbeng aman nakaawat. Manong, no kasta ti kababalin ti kaayan-ayat mo, ay ket nagasat ka launay, ading ko. Ngem no imot, ken sana makaawat, ay malas mo. Iso ano kasta ti ugali ti kaayan-ayat mo, nasaysayat langan ngay break mo. Ay, aguray ka man. Apay ka di anadamag mo kanyak day taabanag. Kuang amin Manong. Naimot ti kaayan-ayat ko. Anya? Ay, depende mat iti sitwasyon ading ko. No imutan na ka iti kwarta, gaputay gatang mo mat iti ibardak mo, weno iti bisyom. Ay ket, saan na makuna panagimot day ta. Ngam numangmangan, ket di na kapay ayaban, nga oray mabisin ka, ay day tantimadi. Manong, Timakunak Benji, di kag tadarasudos.
Agtantanang ka. Gaputan no mailawan ka iti kasta babae. Ay kat, sana naragsak ti biyag mo. Wen manong, Mala. Ituloy tan timangan. Tapno saan ta amala daw iti trabaho ta. Ay, ang data man yun iti parke. Awan lakat dito iti pagdatan ta. Di nakadiipan iti mas napimpinta sa lugar? saanin? Dito'y talatan. Menos gastos. Awan ngamin kwartak ita. Imbangkok ti kwartak. Tagur ornungan. Tila ang allowance ko tintedak. Huh. Kan may sa? Adanas kan nga ibagakan ka, ninita. Anya ngay data? Nasaysayat no breaktan. Huh? Wen, naragragsak sa tibiyag ko no breaktan. Apay? Dayta tiga po na nga inawis ka iti dayto aparke. Tapno agawin na swastan. Namin, saan kagayam nga ayatan? Anya? Jak magustuhan ti ugaling. Iso nga agawin na swastan. Ay, husto lang tinaramid mo, Benjay Baraok. Ngayon break mo, ti kayan ayat mo. Tasana nasaya ti ugali na. Wen tatang, Mangsapul kalagan iti sabalay. Ket pangasim takilati sa manaimbag ti ugali na. Sana kas kinininita. wen tatang. Jak malipatan ti imbagam kanyak. Amangan dan, ngem di nakapay awisan amangan. Ket pinagawid nakakitdain. Wen nga rod tatang. No pay awan panggap ko makipangan ni Jebalay da. Ngem nasakit mo't gayam panunutan na imbag tatang. Ay, di mon gamden ti makisinubyan kan ko ana. Takas iti nakunak, amanga no agbabawi kanto iti udi na. Oh, Perla. Apay da kita isupsupot mo a biskwit. Kan kanan ti ubing. Itad ko kadag iti ubing inton bigat. Ngamin, maornong danto manan inton malam dita paraangan. Ha? Anya ti aramidan da dita parangan nyo. Ada ngamin maangay a Sunday school da. Kat siyak ti mangisuro kadakwada. Katapno saan da mabisinan, warasak ida iti makmakan. Tapno ada kananda kalpasan ti Sunday school. Sika tinanggatang kadagita? Juan Benji. Saan ka matgayam naimot? Kan nasayat kagayam? Wen agbalin tayo anasayaat. Tapno maragsakan ti apo kada tayo. Ay, Perla, mabalin ka di atulungan ka. Kat inton sumaruno, tumulong aken ka. Ikang ka iti kwarta apag nayon mo iti para kadag iti ubing. Agyaman no kasta, Benji. Tata, ada ka din ni Benji? Kayat ko kumakasarita? Ay, awan. Adan sa ngamin ar-armen na ditabangir a barangay. Ha? Wen, sigud akras na ididayja a babae. Isu ngay di nagkita da. Nagbalinda na nasingad iti tunggal maysa. Tata. Kat kuna na dayjay kanulangan na balasang ti armen na. Naimbag kanu dayjay ta na anos, nasingpet, ken nasaya ti ugali na. Tata, ada ka di posibilidad na agsinublian kami? Sigun ken kwa na, napunasan ti panagayat na ken ka. Nagalas kanu ngamin ti ugalem. Naupay ken ka. Amom ka day ti may sapay agapo na naupay ken ka. Tata. Gaputa na imot ka. Saan mo ta naimot ken ka? Ngam naimot ka kanukan kwa na. Kas idinapan na kasi narungkaran ni Jebalayo. Apag iso apangal daw ide.
kat mangan kayon kininanang mo. Ngam di mo pa'y kano inawis, no di kat pinapanaw mo kanaw. Kuha? Gaputawan insangpet na akar ni asidan yaw, di mo matan inawis amangan, no di kat pinapanaw mo. Kuha? Saan ama ko na panagayat dayta, ninita? Iso para kanyak, nasaya at unay, ta imbrik na kan ti anak ko. Tinapudno nga ayat, ammuna nga isakit ti ayatan na. Ammuna nga ipateg, ken syempre, rumbeng asaan na nga imutan. Ala, agbalin da ito apagispikuan, kadag iti babbaro, ken babbalasan. Nga agbalin kayo a responsable, iti tunggal maysa. Takasta, ti makuna nga ayat. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan, timay sa manen aparang, dito'y drama tayo. Pag-ispikuan. Insurat ni Carla Dorothy. Musika, pinartuat ni Benji Rabi. Dito'y a drama kat na isang rat para iti Manong June Drama Channel. Agyaman kami iting kay panang tarabay, padaanan, dagiti sumarunupay, aparang.